Shalom, salam tangguh, mejuah-juah, salam sehat man bandu kam kerina Moria si ikelengi kami i bas Tuhan. I bas minggu enda jumpa ka kita mulihi. Lako banci radu ras kita menyempatken waktuta ras kegeluhenta, gelah ikut kita i bas pelaksanaan PA Moria i bas inganta sekalak-sekalak. Kuga beritandu kerina Moria? Tentu pengarapen kami, i bas toto kami man bandu kerina. Kai pe si nanami kita i bas paksa si genduari, ula bene keriahen ukurta ras Tuhan. Tuhan Dibata jadi ulu gegeh ras keriahenta kerinana. E maka ula kita ermedu-medu lako banci metedeh ateta tetap nandangi kebenaren Kata Dibata. Sope denga ipeseh kami Kata Dibata sebagai renungenta i bas minggu enda, mari lebe sipindo gegeh man Tuhan i bas pertotonta. Ertoto kita. Metedeh ate kami lalap nandangi kuasa ras kebenarenndu, Tuhan. I bas si enda tentuna la kami lupa ngataken bujur, i bas waktu ras kesempaten iberekenndu nandangi geluh kami. Lako enda ipelimbaruindu kami kerina Moriandu, iatenkenndu kami lako banci ngangkai, megiken ras ikut muat bagin i bas pelaksanaan PA Moria kami. Kam si erbelas, Kam si erkuasa man kami kerina anak-anakndu, Tuhan, gelah tambah pengangkan ras pe gegeh kami i bas makeken sura-surandu man kami kerina. I bas Kristus enda me pertoton ras pengarapen kami man bandu. Amin. Kata Dibata sebagai renungen i bas PA Morianta i bas minggu enda, mari sibuka kitab Lukas pasal 19, ibenaken ayat 1 seh ku bas ayat 10, iogeken kami kata enda man banta kerina bagenda nina, Yesus ras Sakeus. Yesus bengket ku kuta Jeriko janah terus Ia erdalan mentasi kota e. I bas kota e lit me sekalak kepala pengalo cuke, gelarna Sakeus. Ia bayak. Ia merincuh kal ngidah ise kin Yesus e. Tapi la idahna perbahan nterem kal jelma arah lebena dingen ia pe gendek ka. E maka kiam ia ngelebei jelma si nterem e, jenari inangkihina batang kayu guna ngenehen Yesus si mentas arah dalan e. Asum Yesus seh i bas ingan e, itatap Yesus ku datas janah nina man Sakeus, "O Sakeus, pedasken nusurken, sebab sendah kesilang ateku i rumahndu." Minter nusur Sakeus janah ialo-alona Yesus alu ermeriah ukur. Tapi jungut-jungut kalak si nterem ngidah si e nina, "Kesilang ia rumah kalak perdosa." Tapi tedis Sakeus janah nina man Tuhan, "Setengah i bas erta-ertangku kubereken man kalak musil, janah adi lit kalak enggo kutipu, kuulihken man bana empat kali lipat." Ngaloi Yesus, "I bas wari enda enggo reh keselamaten man isi jabu enda. Kam pe kesusuren Abraham kap, sebab Anak Manusia si isuruh Dibata reh guna nelamatken kalak si papak." Cibarenda me Kata Dibata sebagai pengogenta i bas kita ngelakoken PA Morianta. Mejuah-juah Moria GBKP Runggun Cisalak, mejuah-juah man bandu kam kerina senina Moria kami i ja pe kam ringan. I bas kita ngikuti PA Morianta i bas minggu enda, sada hal si perlu enda sirenungken i bas kegeluhenta emkapen Tuhan sangat merindukan perubahan si mehuli i bas kegeluhenta. Dengan cara kai pe enda kuh dalinna ibahan Tuhan lako banci mengubah hidup kita. Saja ngenca kita banci iubah, kalau memang itu kerinduan yang ada di dalam diri kita, sibukaken perukurenta, lako banci iubah kegeluhenta. Ula kari i bas kegeluhenta enda, sada pihak ngenca lit keinginenna untuk mengubah kita, sementara pihak bas dirinta la pernah sibereken kesempaten lako banci iubah kita kerina. E maka i bas wari si sendah enda, adi ngerana kita arah tema si ningetken kita, perjumpan ras Yesus mpeturah perubahan. Perubahan yang bagaimana si banci icidahken kita i bas kegeluhenta, tandana kita enggo jumpa ras Yesus? Sada hal si idah i bas bahanta enda ketika Yesus sudah sampai di Jeriko, lit je sekalak si bayak kal. Janah pe i bas kinibayakenna lit bas ukurna kerincuhen ngidah ise kin Yesus e. Sebab enggo rusur begina, emkapen mbar beritana bahwa Yesus e mampu menyembuhkan erbahan tanda-tanda sengget, bahkan kuasana mbelin. E maka keinginan untuk bertemu dengan Yesus mulai turah i bas diri sekalak si bayak enda ndai. Ise ia? Tentuna Sakeus. Adi sinen i bas kerincuhen ingin jumpa dengan Yesus, sinen lebe kai penyebabna maka merincuh ia. Sada hal lebe pendahinna sebagai kepala pemungut cukai Sakeus enda i tengah-tengah masyarakat, betul-betul lanai bo akapna nyaman. Lanai bo ise pe nggit erteman ras ia. Seolah-olah kehidupannya sepi. Seolah-olah kalak si deban lanai memperdulikan ia. E maka i bas keadaan si bagenda kai penyebabna maka bage? Erkite-kiteken pekerjaannya. Pendahinna sebagai kepala pemungut cukai, i jenda pendahinna e betul-betul tidak baik posisina i bas masyarakat, i bas paksa enda, khususna i bas kalangan Jahudi. Erkite-kiteken si pemena, pemungut cukai enda ianggap pengkhianat i bas kalangan kalak Jahudi. Erkite-kiteken ia erdahin man kalak Romawi. Si peduaken, pemungut cukai ianggap sebagai penipu dan penindas, bahkan pemeras rakyat. Erkiteken lebih daripada kai enda seharusna ipindona, lebih ipindona man rakyat si nggalar pajak i bas paksa enda. Jadi arah pendahinna enda, Sakeus dikucilkan dalam kehidupan sosial. Enda jadi sada masalah i bas diri Sakeus. Ternyata uga buena pe sen, uga enda melimpah harta si imilikina. Tapi kalau dia tidak bisa bersosialisasi dengan orang lain, ternyata la lit ertina i adep-adepen Sakeus. Harta bukan menjamin kebahagiaan. Enda terbukti arah pengalaman Sakeus. E maka i bas kerincuhenna enda ndai lako banci jumpa ras Yesus, ternyata ada masalah lagi yang timbul. Kai masalahna? I bas ia erpala-pala lako ngidah Tuhan Yesus bengket arah Yeriko. Ternyata kalak si deban enda enggo leben tedis i lebe-lebena. Erkite-kiteken Sakeus secara fisik, daging kulana gendek, lanai banci idahna Yesus e mentas. Tapi ternyata kalak si merincuh jumpa ras Yesus ada pun masalah. Dia tidak mau menyerah, tapi dia berusaha uga maka banci kuidah Yesus si mentas arah Jeriko enda. Selain daripada usaha ras semangat si lit i bas Sakeus, kai kap ndu si lakoken Sakeus i jenda? Si pertama lebe, dia selesaikan masalah si ijumpaina e lako banci ngolangi kesempatenna jumpa ras Yesus. E maka nangkihna batang kayu. I bas nggulguli batang kayu e pe biasana dahndu adi kalak gendek nangkih-nangkih, mesera nge. Mesera nge seh minter ku das, tapi semangatnya itu tidak membatasi ruang geraknya. Amin pe kekurangan secara fisik lit, tapi semangatna e erbahanca ia banci nangkih ku bas batang kayu. Semangat ras kerincuhenna enda ndai me ieteh Yesus. E maka nina lit dahndu kata pepatah, dalamnya laut bisa diukur, tapi dalamnya hati manusia tidak ada yang tahu terkecuali Tuhan. Beligan bukta pe tehna. Bagem keberadaan Sakeus i bas paksa enda, i bas keinginenna lako banci jumpa ras Yesus, ia kiam gulgulina batang kayu ini adalah usaha. Dan ternyata usaha ras kerincuhna ndai betul-betul datang dari hati yang paling dalam. Seh maka i bas ayat 5 si idah kai kap ndu si je. Yesus melihat hati Sakeus yang begitu rindu akan bertemu dengan Yesus. Sakeus i bas paksa enda betul-betul mau diubah hidupnya. Dan Yesus melihat itu semua. E maka kai nina i bas ayat 5? Yesus memberikan perhatian dan respon kepada Sakeus. Ikatakenna man Sakeus, "Sakeus, nusurken. Sendah kesilang ateku rumahndu." Alu litna respon si ibereken Yesus man Sakeus, ternyata arah uga tedehna atena mbukaken dirina kegeluhenna man Yesus. I bas ayat 6 tentu teridah ketika Yesus mengulurkan tangan dan memberikan dirinya kepada Sakeus, dia menerima Yesus dengan sukacita. Si sedekah enda sukacita itu sudah hilang dari diri Sakeus. Tapi ketika Yesus mengubah hidupnya, ternyata sukacita yang dia dapatkan yang sesungguhnya Yesus berikan. Alu dem keriahen ukur ialo-alona Yesus, menerima Yesus di dalam hidupnya dan di dalam keluarga bahkan rumahna. Ayat 6 ituriken. E maka i bas keriahen ukur si lit i bas Sakeus, ternyata keriahen ukurta e man kalak itu la kepeken keriahen ukur. Meriah siakap banci kang nembeh te kalak. Enda terbukti i bas ayat 7. Iturikenna i jenda, sering terjadi penghakiman dalam diri manusia. Kalak si reh ndai Yesus kerina labo tentu langa jaminen dia datang kepada Yesus karena dia rindu ras merincuh bagi Sakeus. Tapi melala kalak datang kepada Yesus, labo erkiteken kerincuhenna, tapi ikut-ikutan dengan motivasi yang tidak jelas datang kepada Yesus. Tapi Sakeus dengan motivasi yang jelas, rindu ras merincuh ia, ternyata mengubah hidupnya. E maka kalak si ngenen si enda terjadi kang penghakiman. "Oh, kenapa dia? Uga maka ia kesilang rumah kalak perdosa?" Mau menghakimi orang lain. Enda biasa saja terjadi bas kegeluhenta. Tapi Sakeus kai si katakenna? Terjadi betul-betul perubahan secara signifikan i bas kegeluhen kalak si enggo ngaloken Yesus. Kai kapndu nina? Erkiteken i bas ayat 8 ikataken enggo idah Yesus uga keriahen Sakeus ngalo-ngalo ia. E makana i bas ayat 8 ikatakenna i jenda, kalak si enggo ngaloken Yesus enda ndai betul-betul terjadi perubahan secara menyeluruh. Terbukti arah ja i bas ayat 8 jelas ituriken. Sakeus ngatakensa, "Setengah i bas erta-ertaku kubereken man kalak musil." Yang selama ini dia anggap itu harta itu adalah yang utama, sehingga dia menjalankan pekerjaan yang tidak benar dia lakukan untuk mengeruk keuntungan si erguna man bana sedekah enda. Tapi ketika dia bertemu dengan Yesus, apa yang dia anggap selama ini menjadi satu keuntungan itu tidak menjadi prioritas lagi dalam hidupnya. Seh maka ia enggo banci erbuat nampati kalak musil, "Setengah i bas ertaku kubereken man kalak musil." La terjeng e ngenca, adi lit kalak si enggo kutipu, empat kali lipat akan kukembalikan kepada dia. Luar biasa kalak si enggo iubah ketika menerima Yesus di dalam hidupnya seperti Sakeus. E maka tole pe i bas ayat 9, Yesus memberikan jawaban terhadap respon daripada orang yang sudah bertobat. Kai kapndu nina Yesus? "Sendah keselamaten enggo seh ku bas jabu enda." Ketika dia bertobat dan melakukan satu hal yang menunjukkan sikap percaya kepada Yesus, hari ini keselamatan dia akan terima dari Yesus. Janah si terakhir, i bas ayat 10 ikatakenna, i bas kai si enggo icidahken Sakeus dalam pertobatan dan penerimaan akan Yesus di dalam hidupnya, la banci lang Yesus menunjukkan, mengajarkan Sakeus bahwa keselamatan yang dia bawa, Sakeus pe atan ngalokensa. Kekelengen ni Tuhan. Adi ngerana kita arah kata Dibata enda man banta kerina Moria, uga nge enda kita i bas kita ngikutken Yesus? Kita rusur berbicara soal Yesus, tapi kita belum tentu hidup bersama Yesus sama dengan Sakeus. Tapi i bas PA Morianta i bas minggu enda, marilah. Enda betul-betul aktualisasi diri. Aktualisasi diri, mengenal diri, artina enda, sura-sura sekalak jelma guna makeken kemampuan dirina lako ngeraih kai si isurakenna bagi Sakeus ndai. Kita uga ka? Uga kita makeken keinginenta lako banci mpeturah kemalemen ateta? Enda sada hal si perlu kal sirenungken. Kita mau bertemu dengan Yesus, seh makana perjumpanta ras Yesus e banci mbereken perubahan si mehuli. Lanai kita dipengaruhi oleh kemajuan zaman enda, seolah-olah Yesus tidak bisa mengubah diri kita. Erkiteken kita enggo enda nadingken Yesus e i bas kemajuan zaman, i bas masa si genduari. Jangan sempat arus zaman enda mengubah ketedehen ateta jumpa ras Yesus. Sakeus sudah memiliki segalanya, tapi dia kehilangan kesempatan untuk menerima kasih dan keselamatan dari Tuhan. Kita ula sempat bage, senina Moria. La man ayaken si erbanca bene kesempatan ras keselamaten si ialoken kita i bas Tuhan nari. Tapi bahanlah, la gia kita bertemu secara fisik ras Yesus, tapi ketika kita mengenal Yesus itu, pasti akan membawa perubahan yang baik di dalam diri kita. Marilah i bas kita ngikuti PA Morianta i bas minggu enda. Kenalilah dirita alu payo. Siapakah aku di hadapan-Mu, Tuhan? Seh maka ketika aku mengenal Engkau dan bagaimana hidupku, tentu enda ibabai kita arah pengenalan yang benar akan Yesus yang sesungguhnya. Enda me sebagai kesimpulen i bas PA Morianta i bas minggu enda. Selamat er-PA Moria man bandu kam kerina senina Moria si kelengi kami. Tuhan Yesus memberkati kita kerina. Mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami, Tuhan Dibata, arah kata enda. Bahan maka kataNdu si jadi renungen kami i bas kami ngikuti PA Moria i bas minggu enda. Njemba kami semakin baik kegeluhen kami i adep-adepenNdu. Kami semakin diubahkan ku bas si mehuli i bas kerina kegeluhen kami. Enda me pertoton dingen pengarapen kami man baNdu i bas Kristus kami ertoto. Amin.